desierto pasaré, estoy seguro de mi salvación. Estoy seguro de mi salvación. ¿Cuántos estamos seguros de nuestra salvación? ¿Cuántos le podemos dar un fuerte gloria a Dios? Él está aquí. No me avergüenzo del evangelio, que ha sido gran poder y libertad en la verdad. Gracias a Él hoy levanto el nombre de Jehová. Oh, no me avergüenzo del evangelio, que ha sido gran poder y libertad en la verdad. Gracias a Él
levante su mano. Dígale: Señor, tu presencia está aquí. Oh, Shekarabai Soka. Ahí está su gloria. Y yo siento el Espíritu Santo que está cayendo, está llenando, está ministrando, está sanando. Como me llenas con poder. Y yo siento el Espíritu Santo está cayendo, está llenando, está sanando, está ministrando. Como me llena con poder sobre mí. Oh, Él está aquí, declárelo. Sobre mí. Ay, adórelo. Sobre mí. Oh, sobre mí. Oh, declárelo. Su gloria sobre mí. Ay, santo. Su gloria sobre mí. Oh, su gloria yo la siento en mí. ¿Cuántos le dan un fuerte aplauso al Rey? ¿Cuántos creen que Él está aquí? Oh, su presencia está en este lugar. Amén. Cántele con libertad, con alegría. Que no le dé pena alabarle al Señor. Amén. Al pueblo de Dios no le puede dar vergüenza gritar, cantar, aplaudir, saltar. No le puede dar pena. Amén. Gloria a Dios. Sí, no le puede dar vergüenza. Amén. Porque la alabanza trae liberación, porque la alabanza trae descanso. Amén. Yo no sé cómo usted habrá venido hoy, pero la alabanza da una paz maravillosa. Amén. Y no solo los salmistas estamos llamados a adorar, sino todo el que se considera cristiano y cristiana está llamado a adorar al Señor. Amén. Dejo con ustedes a mi hermana Alicia. Gloria a Dios.